Cosa fai oghje? Un giru in Aiacciu. Torna, vai spessu in Aiacciu, nè? Aghju un rendez-vous. Ah, ùn hè micca cun Brunu o zì Turchinu u to rendez-vous? Va bè, Lidia v'hà vistu. Mi dì ellu. Oh, toc de pezzu! Oh, quandu mi prisenti, nè, cumu si chjama? Archibald. A sò. Ah, nò, nò, hè solu un nome, eh? Archibald. Ma oh, tandu in paese c'era un mondu scemu, c'era, eh. Ma mancu ci pensu. Ùn m'hai mai cuntatu a prima volta. Ah, è bè, à mè. Ah. Bè, mì, c'era una zitelletta à u paese, in l'annate 70, avia 16 anni, hà duratu 5 minuti. È? È cosa? È basta. È basta, iè, t'aspettavi à cosa? Ùn la sò, m'aspettava appena di rumanzu, di puesia, di passione, chì cosa. Ma a seconda volta aviu 13 anni. Oh, cù una donna, m'hai capitu, chì n'avia 25, oh, tutta a nuttata, u lindumane, una simana sana. Oh, l'hotel, champagne, m'hai capitu, boh, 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 boh. Bè, tu as l'air bien tendu. Où tu étais ? Je reviens de chez Orlando. Mon père ? Eh oui. Et ça t'a pris comme ça ? Non, non, il m'a appelé. Qu'est-ce qu'il voulait ? Ah, ça, je peux pas te le dire. Tu vas le dire de suite. Je lui ai prêté 1000 euros. Ah ouais, pourquoi ? Il doit de l'argent et on l'a menacé. Quoi ? Ah oui, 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 oui. Un couteau planté devant chez lui, comme ça. Je l'ai vu de mes yeux vus, hein. 1000 euros ? Oui, ah ouais, ça rigole pas, là, ça rigole pas. Il était comment, le couteau ? Alors, une longue lame avec un manche en corne. Il y avait pas un espèce de rond sur le manche ? Ah oui, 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 un rond comme un O. O comme ? Orlando. C'est son couteau. Je retourne chercher mes 1000 euros. Oui, nos 1000 euros. Oui, nos 1000 euros. Orlando! Mi piacerebbe una crescita. Nò, ci hè abbastanza, ùn ti vogliu micca dumandà di più, eh. Ah nò, nò, ùn vogliu micca fà più ore. Nò, ma fai tuttu in casa. Ùn t'aghju micca da fà fà u giardinu quantunque, nò? Ah nò, ma ùn hè micca què, eh. Allora, cosa voli? Ùn voli micca fà più ore è micca più travagliu, ùn vecu micca, eh. Ùn parlemu micca di soldi, mì, chì simu famiglia. In famiglia ùn si parla micca di soldi. Hè vera, in famiglia ùn si face micca. Stammi à sente, lasciami riflette, aghju da truvà qualcosa à fatti fà, t'aghju da cresce, viderai. Allora, cosa direi? Vi ringraziu. Ah, ringraziami, oh. Nò, eiu mi questu. Dì, mamma. Babbu. U cunnosci, o mà, ùn pensa micca à ciò ch'ellu dice. A cunnosci, ùn pensa micca. Sì in camera è mamma hè in cucina. Quì ùn ci surtimu. Vedi, o mà, calmati, vai davanti à a porta, apri appena è li dumandi s'ellu hè quì. T'hà dumandatu s'è tù eri quì? È bè, dilli, induve aghju da esse, sò ind'è mè. Vedi, vole fà a pace, sicura. Tù dì, lasciu a porta aperta. Hè sicura, a porta di a camera. Avà, dumandali per ride, s'ella vole un'antra figliola. Un'antra figliola? Dilli sicura, ma solu s'ella assumiglia à Mona. Ah iè? È bè, dilli chì di Mona ci n'hè abbastanza d'una. Dilli chì a sò Luisa l'hai barattata à l'ospidale cù una goffa. È bè, dilli chì di Mona li puzza l'ansu. O tonta, o smontacasgiò, o faccia d'anguassa, o faccia d'ancu, o patella. Moni, je me demande où je suis tombé. Qu'est-ce qu'il y a, un problème ? Un problème ? Écoute ça, tout à l'heure en rentrant, je passe chez monsieur Guérini pour le remercier d'avoir tondu notre pelouse. J'arrive, je sonne au portillon, je passe le jardin, je rentre et je vois madame Guérini. Je lui dis : « Bonjour madame Guérini, votre mari est là ? » Elle me regarde froide et me dit : « Oui, il est dans le jardin. » Ah, ce à quoi je réponds : « Je viens de passer dans le jardin et je ne l'ai pas vu. » Tu sais pas ce qu'elle me dit ? Non. Elle me dit : « Oui, maintenant pour le voir, il va falloir creuser. » Moni. Mais enfin, te magagnes, monsieur Guérini, il est en train de tailler les haies à la mairie, là. Mais vous êtes des fous. Je suis chez les fous. Étranges et fous. Oui, enfin, attention à ce que tu dis, hein. Je suis chez les fous. Ghjorghju! Oh. Ma chì sò tutti st'affari in u frigò? Di cosa parli? Ah, ci sò e chjavi di a vittura. Ah, quessu hè per pensà à chjode u gas surtendu. È eiu, quandu pigliu a vittura, pensu chì e chjavi eranu in u frigò, è cusì pensu à chjode u gas surtendu. Ma allora a telecumanda chì ghjova? Ah, a telecumanda. Quandu m'aghju da fà à manghjà, apru u frigò, vecu a telecumanda è cusì pensu à fighjà a Corsica Sera, veru? È e pile? E pile, cusì ùn mi scordu micca di mette a telecumanda in u frigò. Ma dimmi, perchè ùn pensi micca à ricurdatti di ciò chì t'hai da fà è micca à mette tutti st'affari in u frigò? Ah, bè, ancu tù chì? Oh. Ùn vai quì, avà? Eh bè, l'aghju da mette in u frigò, cusì ùn mi scordu micca di ciò chì tù m'hai dettu, veru? Vabbè. Vedi s'è ùn ci hè micca u to cerbellu nentru, nò? L'angoisse de se rendre. Peut-être aperçu sur les... Ouais, ouais, c'est ça. L'âme immortelle migre dans un nouveau corps. Ùn hè micca cumincià cù a rincarnazione, eh? È perchè? Hè interessante, nò? Sò cunnerie. Eiu ùn mi ricordu mancu induve era eri sera. Allora, sai, m'aghju da ricurdà induve era in a mo vita di i tempi di Luigi Piombu. Eiu ci credu. Certi ghjorni sentu ancu l'altri mè cum'è s'elli eranu in giru à mè, vidite? Ah, aghju capitu cumu tù fai à esse cusì rompistacca. Site parechje. Voi site u solu, ma ancu di grazia, eh? Ah, chì pazienza ch'aghju eiu. Chì pazienza, sì.